Tepat pada Minggu, 28 Juli 2024, Dustin Tiffany resmi menikahi kekasihnya, Ditha Rizky Amalia. Menariknya, Dustin Tiffany lancar mengucapkan ijab kabul dalam satu tarikan napas hingga dinyatakan sah oleh saksi dan penghulu tanpa batuk. Maklum, tak sedikit yang cemas jika ijab kabul terkendala kebiasaan Dustin yang suka batuk mendadak. Dustin punya kebiasaan batuk. Ia mengalaminya kapan dan di mana saja. Bahkan saat syuting podcast sehingga kondisi tersebut menjadi ciri khasnya yang jenaka. Namun, hal itu tak terjadi meski Dustin terlihat tegang saat akad berlangsung. Ia bisa menguasai diri dan perasaannya sehingga saat mengucapkan ijab kabul bisa dilakukan sedang sekali tarikan napas. Meski tak lama berselang setelah ijab kabul, Dustin kemudian tak bisa Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.